know you're everything that I've been looking for. I look into your eyes and could not ask for Ako more. na ni mga idol. So, ilunod na nila ko mga idol. Pun iti. Magic. But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the I katag this one. How? Wow. Chipcook. Smile bud. Mo na mong chipcook. Muluto siya banana cue kay Gaon po tindira naman ni siya kandila. Ah. Para. Nahalin na nagkakandila day. Ang bahag ni mo day, salib ay to. Tarungan niyang kamay. Mao na siya. Oh, nipilit ng kamay niya. Papasagda isa kadiyot. Pasigaa sa nagmayo. Mao ni akong chip cook nga di mao. Tantangan na iyang nga kamay. Kulang. Ng mga idol. Pakiton ta mo ani, watch and learn. What's unlearn? Watch and learn. Hilaw-hilaw pa ni. Hapit na ma. Buang. Thank you for watching. Bye-bye. Unya na pod mga idol ha. Dam, tanawa dam. Galuto mig saging diri dam. Di mao among pagkaluto. Pero when kaluto, mukaon lang ni Ani. Bye-bye. Thank you for watching. Wow, lami sa saging. Don't forget to like and share. Comment. Bye-bye. Bye.